Kwenzekani la, Silindile? Bhuti, uwe lo? Bhuti. Akusona isiboko sibonayo, Silindile. Donda. Hey madoda, yazi isibusisa ukuthi ufikile. Ngempela ngempela. Isendleleni yaphi? Hayi phela umfana uyolanda. Ulanda umakoti, umfana. Aniye ndawo. Kancane nje baba, ngiqondile ukudelela, kodwa ngabe ubani? Wena uzwe lakhe Mkhize. Emene. Uqoka kahle. Ngiyacula, ngiyadansa. Ulungiselela umshado. Yize nazi ukuthi lento eniyenzayo ilungile. Hawu, kodwa yini engasivimba, yini embi eyenza ukuthi singamvumeli umfana lo andise umuzi kababakhe? Nake namthelo esilindile ngenyongo. Hey! Ah! Uzwe lakhe uvuso kabawo umuzi njengoba ubaba wakhe afe ngaganiwe. Tshelani mina. Batawo, soqala ngokukhulu uxolisa ungenza izinto ngosiko. Yes. Indodana yethu ibona imbali enhle la emagcekeni wasekhaya kwaMtawu. Yasiyasicela ke ngokukhulu ukuhlonipha ukuthi ifisa ukwakha ubuhlobo nendodakazi yenu. Borra basetlana ba ntlo e ba godisitswe sentle ka molao mme le ka tlhompho. Ke solofela go mosimanyana o wa lena le mo ithutile yena sentle mme la mo godisa ka molao. Anti naye umfana simakhile ngamava okwakha ikhaya elifudumele. Pele ga re ka tswela pele ka dipuisano tsa rona tsa lobola, ne ke tlile go tlisa dipalesa tsa rona fa, mme lona le re bontshe gore a e ka ba le tlile mo familing e right na, ene ka ba e le gore le a e tseba palesa ya lona. Mme Motaung, kopa o tlise dipalesa tseo tsa rona. Ke tseo ge, bontate, le ka re bontsha ya lona palesa. E re a bule re bone gore ke yone na. Hayi, zizele idiphofona. Hayi impela imsebenzi la entabeni zokhahlamba phuma la sikodwa uqinisile. Kodwa Donda, cha, ngeke ngiyivumeke le manje. Uthi ufike la uzodelela, udelela umuzi kamfowethu. Njengoba ngizwa uvumbuka la uvumbuka khona, uzongimoshela into yomntanami. Yala, makumele kuliwe phela kuzoliwa. Silindile, anginendaba nale mizwa yakho. Ucabangele lo mfana nekusasa afuna ukuyakha. Kancane baba. Ma, nawe mamncane. Kusukela nini nobabili ninobhuti? Habe. Ingane ayazi ukuthi ninobhuti. Ihlazo leli. Ngidelelo wena mina emzini wami. Siyezwana? Mawufuna ukwazi ihlazo zibuke wena. Hayi. AbakaMtawonge mina bangilindile. Hayi. Zizele idiphofona. Hayi, la ngaphuma sikode. Ungafunga ukuthi imsebelanga entabeni zokhahlamba. Hayi ngempela uMandla ukhethe kahle indodana. Eng? UMandla, oh, unenhlanhla indodana. O fetsa gore Mandla? Yebo. Yebo ndodakazi. Unenkinga yini mntanami? Ga le ba Mkhize. Ga la romela ke Zwelakhe Mkhize fa. Hayi bo. Yona kahle. Uthunyiwe ngithi. Biza ngani into enzayo zongixhaphaza. Eh, zongimoshela into zami. Ngeshwa uyihlo akuqedanga ekuqalile. Khipha igama lomnyeni wami emlonyeni wakho. Awukahle. Yize kunjalo mshana isixazululo sikhona. Kofanele uqedele oqala uyihlo njengenkosana. Uthini kanti ngenzani ngempela mina lana? Eh? Ngokuthatha kwami uba umi ngamakhabo nazi ngifaka umakoti endlini. Yini engenza lana kanti? Kumele ufake umakoti endlini. Kanti ngenzani njengamanje? Yini engenza? Njengokuthatha kwami ngenzani? Yini engenza? Akwazi mshana, lalela, lalela engikushoyo. Ngilungisa impilo yakho lana mina. Lungisa uthini? Okumele ukwenze wena ungenise unyoko uSilindile Mbokazi endlini kwaMkhize ngaphambi kokuthi wena uthathe owakho umfazi. Yilokho engikushoyo.